Bofrw chin tipurasa ni birman ba kakno. Tei Bofrw tipurasa ni dukhu ba kaksinai. Haini bagai tini chini Bubagra kroksa tongjak mani paithak ni Bubagra hinmano. Botini belai kena saito gui tongo chin tipurasa ni hamgrani bagai. Piaba kabangma borok obisingo bukha kosom khairok naikirei Bubagra na hamjagia tei dofano sajagia amahai borok tei kabuni dofbai paijaki tongnai rok bo tongo Bubagra belai kena botini kharui samung tangi tongo sini tipurasa ni bagai abo bebak norok nugui tongo khradi takuro bukurok norok wanchukdi tamni hingke Bubagra tipura hasteo phaikya bo chini sar Amit Shah bai kok salaimani yaglo haina hai tipura hasteo phai tipura sarokno bo kok sabaikya je tabuk thuk dratui kono je Interlocuter na tui official notice rijak yakho omahai no tomung no baro sarkar jodi kok khanaya ba bo tipurasa ni solution naya hinggakai ang tini saya nge tongnai ti opposition achugi tongnai hini bo kok rokha bini MLA rok je tongmani amobai discuss khlai broktam khlaiman naya na hini bo saka norok abo bebak no norok saiman kana tabuk sini Bubagra te kaisa decide khlaima hingkai tabuk haini hai te waisa Gowahati o thangai sini Assam ni je Chief Minister Hemant Biswa Sharma bai kok salaina bagai bo haini hai lam Rikhowa gana repchini Bubagra busuk jorati botini samung tangai tong busuk jorati chin tipurasa ni bagai botini asuk je khabuthari samung tangai kosto khlai tong tabukona chini tipurasa rok hinggakai wanchukna rangya tanglai haino tong kosong tonglai tonglai wanchukna rangbaya assembly rogo kabang mano jung lukha news rogo Bubagra ni bagai je samung tangnai rok tangai tongo baksa je kabangma tipurasa rok tongo borok thui rogo tongmani chung nugu awni bai wanchuk de chin tipurasa rok hingke norok nang tabuk phunugiri nai chini je Bubagra tabuk Gowahati o lamrwmani je chini sar Hemant Biswa Sharma bai borok kok salainai haina hai aje Interlocuter na tuilai tamni bagai hingke takphono official notice rijako abo daki official notice rijakna tui borok kok salana bagai thangai tongo सर नहीं गुवाहाटी आया हूँ हमारा मीटिंग है देखते हैं उसके बाद क्या होता है किसके साथ मीटिंग है हेमंत बिश्व शर्मा से हमारा मीटिंग है कब है होपफुली आज ही होगा हमारे संग मेरे लीडर ऑफ द अपोजिशन BSC चेयरमैन ऋषिकेतुदेव बर्मा विश्वजीत कलॉय माय पार्टी प्रेसिडेंट विजय कुमार रंगकॉल एंड फॉर्मर मिनिस्टर मेवार कुमार जमातिया अभी हम लोग अपने होटल में जाएंगे उसके बाद जब ऑफिशियली हमें बुलाया जाएगा तब हम मिलेंगे